Rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi wananya watukufu, ikao ndo ridunga nao harumwa ye mahadisi yanu pvanu. Ngamina nukta nne ikao tsizipanga, ndje nzionese pvanu. Ndraru plutôt. Ama ngapvo divers ikao ngamdjo trende nionese, djumwa direct ikao yafanyiwa ne mwanama Boltole Mze. Harumwa mada ikao hayamba yapvo, ikao ngiyo wadjibu nionese mbapvi, e namna ikao ndo yayamba, ne namna ikao ika ladhimu ikifanyishihe, harimwa ze habari izo. Ngapvo e mada iyo, ngapvo e mada yahusu unaidjana, e namna ikao riono wahisa wakantsi madzi pvontsi, ha inamna ikao baadhwi yahao, ikao rikana toma, rika harimwa tabiri zahao, ridja rihundru ka unaidjana uwo, baadhwi yahao, wesa walawa harumwa haya, kwatsudjuwa ndazipvi ze ndjema, karitsina toma nao harumwa entsi. Ngaridjo udja harumwa e mada ya raru, yahusu e gouverneur mzamani, Mwinyi Baraka Said Swalihi, ikao ngamwandzo wanadamu wake makini wadje weshiye izo ndjoka hamba, mndru atsidjo taradjamu natsu hamba, djumwa ye audio ikao nge circuleo usiku wa leo, harumwa makaulu, ikao ngambishihao ka hayamba, mimi ngamdjo onesa e fikira yahangu, e namna ikao ndo neshiliya e makaulu yao, nitowe ye jugement ikao ndo yadjobidi, sha ngamomba Mwenyezi Mungu, mndru yakentsi yeshiye ndrondrondro, yatsidjo tafsiri natsu hamba. Ngarindjiyao harimwa e mada ya handani, harimwa direct ikao ifanyiwa pvanu, tsi yale pvanu ne mwanama Boltole Mze. Harumwa mada ikao ngiyo plus important, yayionesa, nakahandza nindjiye mbapvi, hauka hayamba, mais sur le fond, kedjadja e namna kauladhimu yambishi. Huka hafanya mada zindji, sha yinu nde ni intéressé ubayi. Zadunga apvo ntsina besoin ya uzi répondre. Nde mada yahusu ye Front Commun Élargi, yatrendelwa ni wandru wahuu watru, e makati rilo nao yanu. Mwanama Boltole Mze haonesa uka, ika ladhimu ike wakati rilo nuwo unu, mndru dja mze wahatru Ashraf Said Hashim, mndru dja Mohamed Ali Swalihi alias Mamadou, mndru dja Baruani, iladhimu ike wabaki ahli al-mashawiri, wabuliye o unaidjana, le beya la Maître Mahamoud, Yusuf Mohamed Bwana, warenge ze mamlaka zinu, wowo wadjohenda were wandazi. Tsikahandza nimwambiye Bolt, yauka e fikira yo tsi mbi, sha kudja yi exposer e namna waladhimu yi exposer. Hauka harimwa ze janibu za kisiasa zontsi piya, kapvatsi mndru yaparo ambilwa ukadjuha ho mezani, ba hwandiso la hale nikentsi dingosi. Be ke le kaulu ilo lirumilwa ni baadhwi yahatru. Wambiya o wandru wanu wao, yaukana mdjuhe ba mwandiso la rangu hale, rikentsi ho mezani dingosi. Ngamrengo ka iyo tsi nde namna le suala la ladhimu Bolto uli exposer. Hauka ngamdjo renga mfano hunu Farantsa. Macron, ola génération yaho, o wakati yakausunzusa François Hollande, kadjamwambiya kadjuha nikentsi, ba ukantsi pvanu hale, au ngawe mndru mduhazi. Sha ha exposer ze idées zahe. Harimwa janibu, kungumanyo yalipanga. Hadjitowa pvondze handiso eleza. O wanadamu, wamkurubia, hosoni mwahe. Sha katsutso amba ka Djuhadi ngosi nikentsi. Apvo mimi izo nakauona masulaha. Bo Lutole mze. Ne génération yahanyu. Izo mwaka uladhimu mfanye hindri. Eka kweli ngamwandzao o wandru waduhazi wanu wadjisunzuuse, wabaki ahli al-mashawir. Namdji imposer. Harimwa emidji. Harimwa emabavu. Harimwa ezisiwa. Harimwa entsi. Mwane nao kisiasa. Mbaliye ze fikira zahanyu, ndo ziwane ne ze fikira zahao, apvo ndo pvahanu pvadjo uroha résultat, itsongeze ze fikira zaho wandru wao, o Wakomori waziredjeze dingoni, warenge zahanyu zike usoni. Za pvili, wanu wandru ikao ngwao na mashama ya kisiasa. Leo, e mashama ya kisiasa yahao, o unaidjana ulo yapvo, ndo waladhimu wawane kisiasa, ya udjuwa warenge ze place zaho wandru wao. Sha tsi ndo uka nge ladhimu ba msanganya wandru waduhazi, mreculer, mbuliye wandru wadjina ze place. Iyo tsi kisiasa nde za handani. Siasa mndru kaiwaniye namna iyo. Mndru kaiwaniye namna iyo. Siasa nge ladhimu iyo fikira na fikira nde ziwanao. Enda ipve ishindao enyindrwadji. Apvo ndo pvahanu pvaladhimu pvake o mshindzi. Tsi bahi, pvanu izo nakandza nambe. Pvanu wandru waduhazi, ngapvo wandru waduhazi wa pewu, ngapvo unaidjana wa pewu. Minhum, mimi tsidjo subuti nambe. Eka mze wahangu Said Hassan Said Hashim hakana mo, tsinikiwaye, no unaidjana ikao leo, mabani haho, mabani hanyu, washangiriyao ye yezi ya Assoumani Azali, tsidjo amba pvo mze Said Hassan natsobaki harimwa ye yezi. Natsobaki harimwa ye yezi. Puisque ila twamaa nadjo hula, karitsu iwona. Karitsu iwona. Nihonese wadjau yoka, pvanu, e Front Commun inu ipangiha ha mashama ya kisiasa. E mashama ya kisiasa yao, yao ndo yakahe hantsi wo mkontsi wa e Front Commun, watsahe imamu ya watrende, watsahe wa pvili na wa raru. Ele beya lahaho kalidjakaya pvo, harimwa e Front Commun, likaya pvo mwana maboltole mze. Hukara zida ola génération yaho. Est-ce que hawana neze fikira za Baruwani? Hawana neze fikira za Ashirafi? Hawana neze fikira za Mamadu? Kadjawana nizo, yende yatsuguo wandru wao wawatrendeye. Apvo katsamba Razida, apvo tsamba Maître Mahamudu, Docteur Shakuru. Ze génération izo pia, ngizo harumwa ze parti politique izo, zakahwe hantsi Front Commun. Apvo wandru wawo, ndo wakauladhimu ike leo, ngwabaliyao idée contre idée. Zishindane. Sha wanadamu wawo, wao ndo we hantsi wo mkontsi unu. Wao ndo we hantsi wo mkontsi unu. Mwana maboltole mze. Apvo leo, naribaki pvanu pvadzima uka, leo, tsina tsodjuwa nambiye mze Ashirafi nambe ka, djuha nikentsi, Nge ladhimu ze fikira zahangu nizitekeleze, niwane neze fikira za mze Ashrafi, o Wakomori wao waone ka pvanu rishanje wakati fikira fulani kazitsurumishiha, wala ntsi ndo wakati waheze fikira izo. Djena mneka utsionesa tsuambia ka Macron, pvo yakauwana na Jospin, hawana naye kisiasa, itsongeza e maraiya wa kifarantsa waturuku ze fikira za Hollande, wadunge za Macron. Sha Macron katsutsonambia Hollande kadjuwa weri djuni kentsi ba nga mdru mduhazi, au kantsi pvanu hale. No, tsi nde namna iyo. Iyo tsi nde namna ridjoka uwana, mdjoka uwana, hokasi ngasi harumwa ze génération izo. Mdjoka uwana ne ze génération zinu. Donc, yapvo, nge ladhimu relewane ka, nge ladhimu système nyindrwadji. Certes, ukana haki ho exposer ye question, mais sur le fond, kaitsudungana ne réalité. Kaitsudungana ne réalité. Na pvanu nge ladhimu ho tarumu ye Front Commun, ike mndru ngu appartenir harumwa parti politique, ikao ndo ye ihantsi ye Front Commun. Puisque Front Commun inu ihantsiwa heze parti politique wakubaliana wakentsi pvadzima. Iyo ndo pvahanu nakahandza nrectifier djumwa intervention ya Bolto siku wa leo, nimonese ka non, ça se passe pas comme ça. Ngamwendo harumwa mada ya pvili. Ngamtrendeze we mada ya Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ikao e mada iyo ngiyo na tenderende. Enge mimi, Hadji Mbae Soilihi, ikao ngamdjokaza ntsina ya hindrini pvanu directement, tsikandza nikaze sha ntsiniyo. Ndjeti harumwa e telefoni pvanu. Sisi ngaminiyo. Inda ila audio ikao iroha usiku wa leo. Rihule ze bulletin. Rihule, oka wantru wale kwana dini, kwana shumia, mapesa. Mapesa, ikonze. Rihule ze bulletin. Rihule, oka wantru wale kwana dini, kwana shumia, mapesa. Mapesa, ikonze. Basi, ndo tsofanya she sabuka, 45 000 voix, ndo fula telefoni zine na hule. Onate harumwa kesi. Mwishiye makaulu ya ukwezi. Makaulu ikao mimi personnellement, rangu pvo tasi ikao ndo nirewa, niparisa, tsika partager, tsina udziya ze kweli. Handani tsika hamba oyi Mwinyi Baraka. Tsidja tsirudi tsikaza ye message en plusieurs reprises. Makati mendji, tsidanganyiha pvo hari. Tsina udjuwa urenga décision ya ukao indaye, au tsi ndaye. Ngamina harumwa point d'interrogation. Hauka nge ladhimu prudence, ndrondrondro, djumwa le suala linu. Ndjadja ni dédouaner Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ndjadja ni mcondamner pour le moment. Pour le moment. Hauka ngami harumwa recherche ya utsaha ye origine ze ndrongoo zinu ye namna zahadja. zawaswili pvanu. Donc, iyo nde mana ikao mimi, pour le moment, ngamdjiréservé, pour le moment, ngamdjiréservé. Ntsina udjuwa ni condamné Mwinyi pour l'instant. Ntsina udjuwa ni mdédouané. Ngamlindo izo mimi ntsahao, ye origine. Eka tsatsi parise origine piya, ngamdjo tirer conclusion, ngamdjo assumer, eka ngamumdédouané, eka ngamumcondamné, iyo ngayidjo baki décision yahangu, personnellement, ikao wakati wo ngamdjo assumer. Eka ze ndrongoo zidja, zidji justifier, apvo ngamdjo djitekeleza. Eka zidja, kazidja dji justifier, ngamdjo djitekeleza. Nidonne ye position hangu djuu mwa le suala linu. Puisque ze éléments, mimi personnellement, ngedjo umkinishiha, ike ngapvo wanama, walo nizo. Sha mimi pour le moment raha ntsinizo. Iyo nde mana ikao mimi, ngam mettre point d'interrogation harumwa le suala linu. Pour le moment ntsina udjuwa nidji prononcer. Eka tsende hata tsihundru ya uka Mwinyi Baraka kweli harongowe makaulu yanu, ngamdjo condamner. Eka tsihundru sens contraire, ngamdjo condamner eni namna yafanyishiha. Sha ngamlindo nikaye na éléments zidjo approuver yoka leo ngamina droit ni condamner Mwinyi Baraka au ni mdédouaner. Sha ngami harumwa prudence pour le moment. Et j'ai mes raisons yahe prudence nilo nayo. Ngamina ze raisons zahangu. Apvo tsika handza, puisque wandru wendji, we hantsi ka leo, apvo leo ngaridjo ndjia harumwa le suala linu. Tsamba makaulu mayili pvanu. Ntsu mcondamner, ntsu mdédouaner. Ndoko, eka kweli yende hata justifier ka Mwinyi Baraka hatene parole hama nda zinu, c'est trop grave. C'est impardonnable. Eka rende rihundru yoka pvanu, ze ndrongoo zinu, Mwinyi Baraka ngukaziwazo, ngaridjo condamner owenyi uzifanya wadjau, be kwa leo wandru wontsi piya, baadhwi yahanyu wanu, mi tsi fikira ndzima ndami na Mwinyi Baraka kisiasa. Sha itsi adui wahangu. Mi tsi fikira ndzima za kisiasa ndami naye, sha itsi adui wahangu. Tsina udjuwa nimwombeleye dua mbi. Ngamdjo wana neze fikira zahahe za kisiasa. Apvo ndo pvahanu nakantsi, nikene ze éléments zontsi piya. Eka Mwinyi Baraka hakomete erreur irréparable inu, ngamdjo dénoncer nambe ka non, Mwinyi Baraka non, pvanu kutsi dhwamana. Sha pour le moment, tsina udjuwa donner jugement, puisque jusqu'alors, ngamina audio basi, sha ntsina élément ikao nge approuver wo, inithibitishe yoka kweli woyi Mwinyi Baraka Said Soilihi. Donc, ngamfanyo précaution djuu mwa le suala linu. Puisque linu suala lilo dziro. Linu tsi suala djangu. Puisque isiwa sha kamili sha traité we namna ila. Uwo tsi mwanadamu mdzima. Tsi daho, tsi mraya, tsi mdji. Ilo tsi suala djangu. Yo nde mana ikao mimi, tsina upveza nambe omro unu ya utriya nya fulani, kabla ya raha nende. Djadjuwa ka kweli yende yakane shebiriti, yakane lampo, yaholele yale gashi wontsi yapatsa. Apvo le suala linu ntswandza nende hule, mndru atsidjonelewa nayi. Tsamba je ne peux pas condamner Mwinyi Baraka, je ne peux pas le dédouaner, puisque raha ntsina élément itsoka uyontsi, ikao ngenithibitishao yauka woyi Mwinyi Baraka, au ntsina élément ikao ngefanyao contraire ka woyi tsi ndaye, tsamba ngamlindo ye origine yahe audio yinu, nami ngamdjo parise origine, nidjuwe pvahanu ikao ndo zalawiya, no wakati zahambishiha, ne mndru yaka harumwa ye conversation, oka wanu wandru wayili, eka ze ndrongoo izo tsiziparisa zontsi, iyo ndo wakati ndjo udja ni condamner, au ni dédouaner Mwinyi Baraka Said Soilihi. Mais pour le moment, ntsina udjuwa humcondamner, nambe ka woyi ndaye, ntsina udjuwa humdédouaner, nambe woyi tsi ndaye. Apvo ngamfikiri hama haina mdzima danyi hanelewa djumwa le suala linu. Le suala la raru, kalu inna lillahi ilayhim rajiun, bo wa Komori. Leo tsisikitiha, hauka pvanu mna idjana, ye udjuwa udunge siasa ikao ndo yaonao maslaha. Sha ngapvo daraja ikao zo uonesa haya, zo utaabisha, zo utsindza twamaa. Hauka ngarionao wanazidjana wendji, minhum nda hunu Farantsa, ngwadungao ye yezi ya Assoumani Azali. Hapvo waamini yo fikira. Sha walio Komori, minhum nda wala makadre walio Komori. Mndru ikao ngamdjo onesa video yahe pvanu. Tsisikitiha usiku wa leo, uka woyi mna idjana, ikao mongoni mwa wanazidjana raka uwawaza, ye ukao ndo twamaa yahe masiwa, bahi mweka ishiye makaulu ikao hayatekeleza pvanu leo, ngamdjo sikitiha. Narimdunge. Halafu wendji waho umma waho wa Komori, ridjini ngarambao ukaya Azali nabaki. Sha iyo ne iwonesao ya uka kweli ngasina uhuria na unafasia wa mdjitekelezo. Uka ngapvo nusu za wanu, watsanu, apvaha watimu watsanu, wambao nalawe, halafu ne dudja laho umma wa Komori hunu hadjidzima, wahimi, ngarambao ukaya Azali nabaki. Sha leo Azali nabaki, ne yadunga yapvo ngarambao ukaya Azali nabaki, Ibrahima yandjiye. Iyo nde namna rambao leo. Epvo nge kwezi, le suala lilo, ngalandzao harumwa emidji yahatru, no mahalani hontsi pia ike hama uradi. Ngandzo uke hama mndru yazingara tasbihi ya kwamba, Azali nabaki, Azali nabaki, Azali nabaki, Azali nabaki. Iyo nde namna ze ndrongoo zandzo zikaye, halafu mwisoni, mndru yakaze, Ibrahima nandjiye, Ibrahima nandjiye, Ibrahima nandjiye. Iyo nde namna ze ndrongoo ya lazimu zikaye, opvanu rakabili pvanu. Iyo nde twarika tu yaheze ndjema zahe ntsi inu. Iyo nde namna ze ndrongoo razipanga, razihimiliya pvanu leo. Epvo nge, tsirihwa edjukumu, ni mze wahangu, shefu wahangu, mwandzani wangu, waziri Hamada Musa Abi, ya ukaya rishangiriye e raisi wahe daula, rishangiriye gouverneur wahatru, ili riwaswili oharimwa emahutadjio ne zembwana zahe maendeleo usoni ikao zambwa pvanu, sontsi pia ngarizidjuwao. Ngamtimizi kwezi, harimwa le kalima ikao mwandzani wangu, mwanamshe wangu Najda hazitekeleza pvanu ya ukaya, le daho linu rilibuwa pvanu leo, randzi leo, ngalidjo kaya daho. Ewa. Ibrahima nandjiye. Abo bana baki wa Azali nabaki yadjate hu. Halafu, ama wa Azali nabaki ngwa wendji. Azali nabaki. Ngamonao, emndru tsudjuwa, emnedjana woyi, yo parwa Ben Abdallah. Mzalihani harumwa mdji wa Mtsamdu, ikao ina isimu yambwao Abu Milha, ngamumdjuo, hauka mi shemedji wahe na ndriha namloleya mwanamshe wahe wa Shimbeni. Mnedjana woyi, mnedjana ikao, ngamuamini uka hazalihana o wakati pvatsuka yahaya harumwa ulemengu. Puisque haina mwanadamu yazalwa harumwa wakati wa haya, ye ukana retenue, ye ufikiri, enge harongowa. Emnedjana woyi 2016, hakaya Jeunesse Mamadou. 2019, hakaya Jeunesse Maître Ahmada Mahmoud, yaka mkalimani wahe. Leo hadja harende ha mbandzi wa uraze salamu harumwa ye marengwe no lisiwa mapesa. Yo ndziro hamba mwanadamu hazulu, sha wo kweli Abu Milha hazulu, hauka katsina mbahaya ya iwonao, katswesheleya eza rendwa e mwanashe wahe juzi, Fahadi, irohe ya washili, wala ya harumwa bavu dzima. Sha leo hadja hahimi hamba uka nge ladhimu wo woradi, o Wakomori riladhimu rikenuwo, ndo uka Azali nabaki, Azali nabaki. Iburahima ndjiye, mmono, hata Azali hadjuha, hende hamtsuze mapesa, nano wandru wadji, wende wamlisi. Hauka izo ndizo yakahandza. Ani nge tayari yale madzi, no yanikiwa mapesa. Sha usikitifu pvanu uliyo ndapvi. Ndapvo yaka, wetsi mndru mduhazi dja Hadji Mbaye. Yo djwambwa zulu. Wa maha 30. Sha yu mnedjana wa maha 40. Hesa zulu raha yedja huwa. E maudu yadjokana maha 30 sawa nami. E ngudjokaya. Pvo rono leo yalona 40 ans. Yahesa ya zulu ya balao mshele. Yadjitiya nkame ya mafusa nkowa ho ntsingoni. Yazinao no yanikiwa. Nda ila ridingo hamba kazina no uko. Yo nde mana namba ukaya. Kalu inna lillahi ilayhim rajiun. Eto mangi yo ndapvi. Sha ngarishukuriyao, ba ngapvo mabani hahe watsodjaye. Le wadje hantsi ukaya, haina wakati ngu changer le koti, ngu changer e silipo. Ndo pvanu ikao sisi, ngaritaabihao. Ngaritaabihao. Leo ngarionao wanazidjana wendji. Sha iyo ketsu ristaajabisa. Sha woyi, mnedjana djoyi. Na djahama ndaye, ikao sisi, rikao waza mwongoni mwa wananyao. Wahe twamaa ya maudu ya hiyontsi. Hauka tsi ndasi. Ike leo waredjeyi pvanu, ngwabaliyao mshele wemeya, hosoni mwa Assoumani Azali. Eduwa nadjwandza nimwombe endi. Mndru atsidjwamba pvanu Hadji Mbaye wena roho mbi. Iyo tsi roho mbi kwezi. Weyi nde jirani mwa Fahadi. Yaralwa hitswa juzi. Eka leo Abu Milha, ngwamba ukana rikena ntasubihi, ridoro radi, Azali yabaki, nabaki sha no fanya izo yafanya Fahadi. Hauka pvanu karitsu yenga Azali surwaya. Karitsu yenga Azali dzina. Ngariyengao Azali hasibabu twabiya. Itso hwenda sawa ne maendeleo ikao ngariyahutadjao harumwa yentsi. Eka leo ngo wono ya ukaya Azali ngufanyo ndjema pvo ntsi dju. Baanda pvo yadunga wo mmeya, yadunge twamaa ya maudu. E twamaa iyo piya iliyo makaburini. Izo ndizo wandzo zuhundre maudu. Nihwesheleze zo ukaya Assoumani Azali kapvatsi mndru male hama ndaye. Hoka ngudjo djuwa ya urenge yo rumiya pvaha. Hadja hautsuza 10 000 pvala. Pvaho ngodjo buwe mafuzi. Kahulisiwa zihwi zili na Azali. Sha zila zihwi zili zidjoka hupve Ho makaburini maundu. Hoka Azali kaesa horumia. Hata emission yahaho, ise kaza kifu, yetso kaza karo, babu Milha. Tafadhwali, baba nle bumbwa lahaho ngamlidjuo. Rangu Mbeni, Senegali, naka ukanda mi nawe. Ngamdjuo enamna yaho babu Milha. Changer. Ba ufwarizi. Tsi ndzia ndjema. Udja gara no djinika daraja. Ika mndru katsina daraja iyo, iyo tsi ndjema. Iyo nde yangamizao mndru. Na isho nde shihwangamizao. Uka leo ngodjihundru harumwa mdji wa Mroni. Sha ngwandzo udjionese sawa ne mwana kabaila mwa Mtsangani. Sawa ne mwana kabaila mwa Irungudjani. Mwa Badjanani. Abu Milha huzaliwa Mtsamdu ya shili. Djibaliye, heze ngawe zahaho. Ba kuno paro shinda uke sawa mwe mwana wa ba Fakii Dahalani. Yenda ze mbiho zahaho. Sha ngwandzo dja gare, ngawe prêt. Ngawe prêt, na tsena ngawe prêt, puisque ngami mieux placé nizambe. Ngami mieux placé nizambe, mimi. Yauka haina madjankudi, ngawe tiyari uyaraye, no wamba we mndru mhuu, no udjuse makurunundu. Ngamfikiri ama, ntsu amini ka ngodjo subuti. Ezinu ye roha. Usubuti wangaliye video waifanya. Ntsu amini. Puisque ya leo ila, trop c'est trop. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Mndru wona haya. Pvanu leo ngapvo wanazidjana walo Komori yapvo. Wasoutenir wa Azali. Sha wao kwatsi sawa nawe. Kwatsi sawa nawe. Wende waka uladhimu uwarongoze wambe no pvanu yentsi ngangamiziwao. Sha kinyume wewe, leo djaurwa urende hando mndru akanga, waho wanazidjana wao, waka uladhimu ukele wewe, ngwawaniko fikira. E mwanaho Maudu, Milha ngodjo kamwambiya. Ye wona ze ndrongo wazamba usiku wa leo. Ngodjo subutu umwambiye. Uka pvala tsika usoutenir dictateur. Yangamize yentsi. Raha ne namna yayangamiza. Yaisijinise. Uwo nde mwana, pvanu leo izo riwaniyao pvanu, nde maesha yaho wana. Wandru wahe le janvier wandisa signaler yapvo. Apvo, tafadhwali. Abu Milha. Uwone haya. Ba ngamdjuo pvwantsanu. Rangu Mbeni hata Sénégal. Ngamdjuo le bumbwa lahaho. Zindza leo kazidjanitaabisha. Puisque zinu ndrongo zaho. Eba lo fikiri dje djana 2016, waka Jeunesse Mamadou. E ufikiri dje 2019, waka Jeunesse Maître Ahamada Mahamoudou. Leo dje, uliyo jeunesse azaliste. E kutsona kapvo wa uwawe, kutsudjinika mba respect. Kutsudjinika mba respect. Maudu kapvatsi mwananyaho, udjo subutu udjuse matso umwangaliye. À aucun moment. Donc, kutsina maha 30 sawa nami. Ngawe na maha 40. Leo djo rende hamna, zina no uko. Izo nde za ubakia, zina no uko. Ike leo pvala ngodjibiwa. Bale Assoumani Azali hadja kahulisa mapesa. Non. Trop, c'est trop. Mimi leo kudjaparo nishiya. Mi hambiye wanazidjana walo pvanu. Wasutenewe yezi Asumani na menga mfanyao nayi. Sha wanazidjana wao. Harumwa maarifa kamtsi sawa. Puisque wewe ngawe ukauladhimu ike ngawe mwengoni mwe macadre ne avenir ya hiyo ntsi. Yo nde mana leo mimi nasikitiha. Sha leo ngapvo wanazidjana pvanu. Wasutenewe yezi. C'est leur droit. Sha wo kwafanya izo ufanyao. Wo kwafanya izo ufanyao. Na apvo ngarishindanao nao pvanu, harimwa ze réseaux sociaux zinu. Sha kwadjaparo supplier wameye. Kwadjaparo bala mshele, yoka pvanu ngwa na ripvwaba ngariwaniyao ye régime. Wewe, ngorumiye forme iyo. Iyo nde nsikitisha. Sha tsi ndo ka hutsunguwa shuwa usoutenir régime. Iyo ni mwanadamu ngena ye droit yahahe. Owandru nishindanao nao pvanu wanashe wangu, ndjaparo warongoze namna inu. Pourquoi ngamdjuo ka raha kwadja. Be kwa leo ngwafanyao nayi, wasouteneo yezi ya dictature. Sha raha kwadja waswili, nao ami, ngamuamini ka kona uwaswili, ye daraja wewe wawaswili. Hokeni mndru ngena mba maesha yahe pvanu. Ngusoutenir régime sha ngena maesha yahe. Wewe ngawe hazini. À quoi ça sert ya udjisisa pvontsi? Hata urendehe mndru salamu, no bora ulisiwa mba hindru tsi no poshoni. Epvanu si wa maha 30 ngaridjofanya. Namrambiye. Si wa maha 30 ngaridjofanya. Pvo yaka wimni djana wa maha 40. Hesa hazulu. Yapvo sisi. Donc mimi, pvo naone video yinu, ani ntabisha, he mwanadamu, puisque mwanadamu tsamba ngamumdjuo, uwo shemedji wangu, na ndi hana mlolea mwanamshe wahe. Uka, ye mtsamdu ya shili, sha yene ze famille zahe Mbeni. Tsikanda mi naye Mbeni, tsido kanda mi naye Sénégal. Nanenda Komori, mi kanda mi naye, ngamumdjuo le bumbwa lahahe de A à Z. Ngamumdjuo le bumbwa lahahe. Zinu leo kazidja ni poser problème, puisque ye mwanadamu, il est prêt. Il est prêt. Sha ntsina hwenda hodjumwa pvanu za kisiasa. Ndo koka hadja, hamba handjia, apvo hadjo nibulia omlango nindjie. Sha pvanu apvaha ngami harumwa siasa ndami naye. Nimwambie ka izo ndrongoo yafanya leo, ila aibu ndziro. Ila aibu ndziro. Lapvanda yesa yadjikaza. Ze ndrongoo ye mwananyasi woyi yazifanya leo. Zinu azandisa rangu Onicor. Hosoni mwa Mirwati. Haina dakika yetso changer. Bahi udziro wahahe, ye video yifanyao, bahi mwezi ya untsu wa raru, ye urudi tsena yadjatsaha swamaha. Ukana nisamihilwe baba la tsamba nayi. Dernièrement paro fanya video pvanu, yaka condamner Azali. Bahi troisième jour, harudi hafudja fanya video, na nisamihilwe baba la kweli tsirongoa nayi. Ani tsi mndru ikao nge responsable nizo yafanyao. Tsi mndru ikao nge responsable nizo ya défendeo. Sha ngwandzo ekuti. Inu nde mba mkatadipe. Leo hadja nge Moroni, ngulalo Moroni, alola Moroni. Ngwandzo adjirende sawa ne mwana Bafaki Dahalani. Non, non. Tafadhwali urentsi bwabu mila habangeri sawo. Ngodjipatso aibu. Ngwe hantsi ze mwana tarehi mbi. E mwana uketsu ladhimu maudu yone, wandru wandru amba kaula nde mwana he, yahe ya Zulu. Non. Apvo ngonikwe mwana aho. Dzinabi, ngomwehe ntsi zo ntsi yambi. Uwo mwana ladhimu ake fier na mbaba ahe. Izo leo ufanyao kutsu hantsi mwana uwo na fierté. Maudu wandru ngwadjo umwona wambe kana mwangaliye mwana ola. Ola ndo la mbaba hadi ngwamba kazina no uko. Non, c'est honteux de ta part. C'est honteux de ta part. Karadhi ba ngo pvuo le beya laho sheo. Ngo pvuo le beya laho sheo. Kutsu djinika mba valeur hata. Pvanu ngapvo mabani haho walo Komori yapvo. Wasufreo, walio harimwa emiveri. Watsohundra mba hazi. No kwatsufanya izo ufanyao. Na wewe kinyume ngawe na mba hazi. Pourquoi udjirabaisser à ce point-là ? Pvanu we kudjuka ufukara kopvuwa mila. Au we kudjifasiri ufukara. Non, Abu Milha. Non. Hudépassé ze limites. Hudépassé ze limites za mwanadamu, hodjirabaisser hahe, e video wefanya leo. Sha, mimi ngamhwambiyo. Hwamba naritowe fatiha. Wandru wadorora hadi uka Azali nabaki. Ngami d'accord Azali nabaki. Sha no urende izo yarenda Fahadi. Na urende izo yarenda Aimani. Na urende izo yarenda Hamada Gazo. Eka ngubaki na urende izo yarenda wao. Eka ngo wono kayi maslaha, ndo kari kayi na Fahadi djana, na Aimani djana, na Gazo djana, na Faiswali djana, na Salim Nasoro djana, na Bapale djana, na Mutwiu djana. Hayina usiku ritsendo mazamoni, enge rumiliwa. Izo zarumiliwa Fahadi. Rumiliwe zarumiliwa Aimani. Bo Abu Milha. Ba ngamwamini uka o wakati wazalwa, iyo raha haya ze djadja. Sha ka uzalwa wakati wa haya, kudjadjo subutu ufanya ze ndrongoo zila leo. She mana wazifanya ndapvo yaka kutsudjuwa haya. E fasiri ya haya ndrini? Hudjirende mndru tsi hindru, na mi ntsuamini ka ngodjo paro shinda. Udjuse, she hitswa, wangaliye bani haho. Ze ndrongoo waka uzamba leo bo Abu Milha. Sha Mnyezi Mungu nadjali. E zarendwa Aimani, zarendwa Fahadi, zarendwa Gazo, zarendwa Faiswali na Mutwi na Salim Nasoro na Bapale. Urendwa zo bo Abu Milha. Wamba narike nora di Azali yabaki, nabaki sha norende zo ka Mnyezi Mungu hapvendzi. Norende izo yarenda Fahadi na Aimani na Gazo. Ba wakati uwo wanduzaho, ye mwana ngwadjo urambuwa, ka ulora di mbaba kahura, udje kibala, ba risari mbeho mazamoni. Ba mimi ngamwambo ka Azali atsibaki. Azali atsibaki, puisque ntsuandza nidzihe Gazo yasa tsena. Ntsuandza nidzihe Aimani yasaya, au Fahadi yasaya, au Faiswali, au Mutwi, au Salim Nasoro, au Bapale. Mimi tout sauf Azali. Tout sauf Azali. Sha kazidjezo ka usubutu damba kana ridoro radi, Mnyezi Mungu nadjali, eza hundro wana wala, urendwa zo. Urendwe zarendwa Bapale. Yende usisongamani neze nguo. Pvatsina uka ufanywa mba hiyara ya kimwanadamu Isilamu ya fariki. Ya ulwaya. Ridje riwone ka wanduzaho wa karibu nao kwana ukoza. Linu baya kwezi, wa Komori. Ye twamaa ondrwana zidjana raka uladhimu, ike leo ngasina twamaa nao. E pvanu, mimi ngamiwaniyo ndrongoo ndri. Awe djama ndami, mndru dja fundi, ustadhi Yusuf Sule Madimbamba, engu waniliyo no, kosi ye mbwana hatru ngarimwaniliyaoni. Sisi za hatru, sisi zika za kifu. Pvanu sisi ni mndru adjo djuwa baki odahoni hahe. Uka rangu wakati mndru yawaswili maha 30, apvo c'est fini. Be kwale umne djana, yudjo trenda mndru mdazi hafu. Sha, harumwa statistique nganyina chance par rapport à nous. Leo sisi ngariwanao hasibabu ndanyi, mais je n'ai rien à chercher. Leo ngamwaniyo ye mwana, ngamwaniyo wana. Sha ntsuwaniya ndrongo yo ka leo ndje nunde bénéfice. Ntsuamini. Ntsuamini ka ngamdjo one bénéfice. E bénéfice niombo nione, nione Assoumani Azali yarohe pvanu. Sha umrekobesheho à 100%, ye Komori kaye hama nde ze ntsi zindrwadji, je ne le crois pas. Yo tso hudja ike iyo bahati. Yo tso hudja ike iyo bahati. Sha ngamombo Mnyezi Mungu, yoka ntsokana mo nione Azali yaroha harumwa yezi inu. Pvatsi redjeyi Azali yasa tsena. Donc leo, zusikitisha. Ze ndrongo bwana woyi yazamba, mnedjana wa 45 ans. Yasubutu yadjambe, yarenge ntasubihi, yambe narudoro radi, Azali yabaki. Hotep mwanama Shamwini. Inge Mnyezi Mungu nadjaaliya Azali yabaki, sha no urende izo yarenda Gazon, na urende izo yarenda Fahadi, yarenda Aimani. Ba wakati wo ngodjo elewa, qu'est-ce que c'est la dictature ? Puisque mimi, personnellement, ngamdjoka ntsulinda intérêt harumwa régime pvanu apvaha. Puisque j'ai presque 65 ans. 65 ans. Ka Mnyezi Mungu hanika bahati, hanika 10 ans de plus pvanu. C'est une chance. C'est une chance exceptionnelle. Mi ngami pvanu ngambeyo, madzili yambo mo ndziani. Je prendrai ma retraite là. Ntsuwaniyo waziri, pvo natsusoma. Ntsuwaniyo député. Sha leo ngamwaniyo yentsi yahatru ikena wana waaminifu. Ndeze génération zahanyu. Nyinyi ndo wori wana we mbwana inu hasibabu ndanyi. Mais je n'ai rien à chercher. Halafu leo mnedjana madawe, hutsodja huzulu, usubutu hime en public. Na pvo mnedjana ka mwengoni mwe makadro walo pvo ntsi dju. Udo amba kana rudo, narikena ntasubihi rudo ro radi ka Azali nabaki, Azali nabaki. C'est honteux de ta part. Tsidjo tawanife. Tsidjo tawanife raha no subuti. E kiasi niliyo, 65 ans ndje nambe ka ngamhimiliyo Azali. Je peux soutenir n'importe qui, sauf Azali. Sauf Azali. Leo ngo wono ka tous les jours ngaribaliyao djanaza. Ngaribaliyao zirumba zenda renda mo prison. Iye ntsi kaitsina mba mwenje, kaitsina mba madji, kaitsina lapitali, kaitsina msomo. Leo eka ngodjo amba karirora diye Azali yabaki. Kapvatsi mndru ya adui, uyengwe ntsi yahatru hama nda ubabu milha. Tu es le premier ennemi. Apvo hata tsidjo subutu nambe ka kairi wola Azali. Puisque Azali wola, ngasi, wola génération yahatru. Apvo, ribaki wendo kaburini. Yewe, yewe. Kairi, leo msubutu nambe ka kairi Belu. Kairi Msaidiye raha nawe, babu milha. Kairi Belu na Msaidiye raha nawe. Tu es le premier ennemi. Puisque tu connais même pas qu'est-ce que c'est la honte. Wende hata udjirabese, harumwa makaulu hama nda yala. Non, c'est honteux de ta part. Kairi hufa raha no kana mndru, wandru wado hangaliya. Puisque ntsu amini ka maudu ngodjo subutu udjangaliye harumwa udo. Ntsu subutu ka ngodjo, ye mwana haho maudu milha, yaone video ila, kuna usubutu mrépondre. Umwambiye pourquoi tu as déliré à ce point. Donc, naritafadhwali. Naritafadhwali, mwone haya dingosi. Ba zo urisa mnedjana mada ubabu milha. Na tsena zo urisa, ndrondrondro zo urisa. Enge, ngamkazo pvanu, ika ngapvo mwanama yadjwandza arenge mrongoo, djuu mwa le suala linu. Natsobe ha invitation yapvo, sinon 2 minutes, ngarikazo kifu, puisque ze ndrongoo zinu ngazinitaabishao. Wona, wona video yahe mnedjana woyi Abu Milha. Ikao ngamumdjuo ndrondrondro. Ngamumdjuo comme ma propre poche. Apvo kale unga mndrongo ngamdjuo izo nambao usoni mwe mndru woyi. Batuli, Batuli, ndjafungiana nawe ka ngamwendo Komori. Donc, apvo tsinu se suala djilo. Puisque ndjaparo lamba na mi nawe. Wala ka ngamwendo ntsina uhwambia. Eka ntsuhenda. Izo kazidja uhusu mndru ukana baraka. Donc, ketsina mba faida. Inge, assalamu alaikum. Apvo ngarikazao pvanu hata wakati undru djina ka Mwenyezi Mungu apvendze. Maudu tsena, insha Allah Taala. Asante.